Alhamdulillah pada malam hari ini kita kedatangan tamu dari Yaman Hadramut. Beliau adalah Habib Ali bin Habib Abu Bakar, sepupu daripada Habib Umar. Berharap kepada beliau untuk menyampaikan tausiah atau nasihat-nasihat agama, dan berharap kita kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, mudah-mudahan beliau yang berada di Hadramaut, hidup di Hadramaut, dan ziarah dengan wali-wali yang ada di Hadramaut, bahkan pernah ziarah makam Nabi Hud alaihi salatu wassalam. Mudah-mudahan mata beliau yang pernah melihat semua itu, sekarang mata itu telah hadir di tempat ini memandang kepada kita semua. Berharap mudah-mudahan kita semua mendapat berkah, mendapat syafaat daripada beliau, daripada aulia-aulianya Allah Subhanahu wa ta'ala. Untuk waktu dipersilakan Syekh lahum ala ma syi'ta wa Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wa nusalli wa nusallim ala habibihi wa mustafa sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, thumma amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. فالحمد لله على حضورنا هذه الجلسة المباركة. Puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala yang dihadirkan kita di majlis yang mulia ini. والجلسة المباركة على حسب نيات مؤسسيها. Tergantung majlis yang mulia itu tergantung daripada orang yang mentaksis majlis tersebut. وما أسست أمثال هذه المجالس إلا على تقوى. Tidak didirikan majlis ini kecuali berpondasi dengan takwa. وعلى تقريب الخلق إلى الخالق. Kecuali mendekatkan makhluk kepada sang penciptanya Allah. وعلى تعليم الأمة دينها. Untuk mengajarkan kepada umat ilmu-ilmu Allah. ومن أجل تفقيه الخلق. Untuk memahamkan manusia di dalam agamanya Allah. حتى تكون من خيار الخليقة. Sehingga kita semuanya dijadikan menjadi makhluk yang dimuliakan oleh Allah. النبي صلى الله عليه وسلم يقول. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين. mereka yang diberikan kebaikan oleh Allah Subhanahu wa taala adalah mereka yang diberikan pemahaman dengan agamanya Allah. فقدر الخيرية عند كل فرد منا على قدر فقهه في الدين. Kalau kita mau mengetahui tentang kebaikan kita yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala, tergantung bagaimana kita memahami agamanya Allah. معرفته عن الله. Mengetahui tentang Allah Subhanahu wa taala وعن رسول الله. dan tentang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam وعن دين الله. dan dengan agama-agamanya Allah, وعن الدار الآخرة. dan juga tentang darul akhirah التي إليها ذاهبون. yang mana itulah tujuan orang-orang yang mulia, وكلنا إليها راجعون. dan semuanya kita akan kembali kepadanya, ومن الدنيا راحلون. dan kita akan meninggalkan dunia. ولمن خلفنا مخلفون. Dan barang siapa daripada yang meninggalkan kita pun kita akan meninggalkan mereka. ولما قدمناه حاضرنا مستقبلون. Dan kita pun semuanya akan menerima itu semuanya. فالحمد لله على إقامة أمثال هذه المجالس. Syukur kepada Allah Subhanahu wa taala tentang berdirinya ini majelis. جزا الله خير القائمين عليها بالخصوص الكياهي الزهدي. Terima kasih kepada guru mulia kita yaitu Kiai Zuhdi mendirikan majelis yang mulia ini. طال الله في عمره. Mudah-mudahan Allah taala memanjangkan umurnya.
بارك الله في عمره dan juga Allah Ta'ala memakmurkan daripada umurnya. أعطاه الله الصحة والعافية Mudah-mudahan diberikan kesehatan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala وزاده قربا من النبي محمد dan mendapat derajat yang begitu mulia, semakin dekat kepada Nabi Muhammad SAW. حتى يكون من وراث النبي محمد Dan mudah-mudahan beliau dijadikan menjadi pewarisnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. الذين ينفع الله بهم أمة النبي محمد. Yang beliau bisa memberikan manfaat khususnya kepada umat Nabi Muhammad SAW sekitar sini. فهنيئا لكم بحضوركم. Maka beruntung kalian semuanya dengan hadirnya kalian di dalam majelis ini. حضرتم لأجل تتنور قلوبكم. Kalian hadir di sini, jangan lupa tujuan kalian hanya untuk memberikan cahaya di dalam hati kita. ومن أجل أن يزداد إيمانكم. Hingga iman kita pun bertambah di hadapan Allah. ومن أجل العلم. Dan juga tujuan kita ilmu. فمجلس العلم أفضل من صلاة 1000 ركعة. Dan majlis ilmu lebih afdal daripada 1000 rakaat. وأفضل من تشييع 1000 جنازة. Dan lebih afdal daripada mengelayat 1000 jenazah. وأفضل من عيادة 1000 مريض. Dan lebih afdal daripada menjenguk 1000 orang sakit. مجلس العلم الواحد. Satu majlis ilmu yang kalian hadiri. فكيف إذا حضر الإنسان عدة مجالس. Bagaimana jikalau seseorang menghadiri beberapa majlis? فاحمدوا الله تعالى. Maka syukurilah pemberian yang sangat أن mulia ini. وفقكم الله. Hingga kita diberikan taufik oleh Allah. من الذي جاء بكم. Siapa yang menghadirkan kalian di sini? من الذي دعاكم. Siapa yang memberikan taufik hingga kita dihadir di saat ini? من الذي حرك قلوبكم. Siapa yang menggerakkan tubuh kita hingga kita hadir di saat ini? الله. Adalah Allah. الله الذي جاء بكم. Allah yang memanggil kalian hingga kalian hadir di saat ini. وما جاء بكم إلا ليكرمكم. Kalian tidak dihadirkan di saat ini kecuali Allah Subhanahu wa Ta'ala pengen memuliakan Anda semuanya. وما جاء بكم إلا ليغفر لكم. Tidak dihadirkan kita di saat ini kecuali Allah akan pasti memberikan ampunan kepada kita. وما جاء بكم إلا ليقربكم منه. Tidak dihadirkan kita di saat ini kecuali kita diberikan kedekatan oleh Allah Subhanahu wa وما Ta'ala. جاء بكم إلا ليسعدكم في الدنيا والآخرة. Tidak dihadirkan kita di saat ini kecuali kita akan pasti diberikan keberuntungan dunia akhirat. فحافظوا على أمثال هذه المجالس. Maka jangan sekali-kali pian semuanya meninggalkan ini majlis. فإن المجالس في الدنيا كثيرة. Karena majlis di dunia ini banyak, ولكنها كلها من أجل الدنيا. tetapi banyak dari mereka majlis-majlis mereka condong tujuan mereka karena dunia. اجتماعات كثيرة. Perkumpulan banyak ومجالس كثيرة. dan majlis-majlis banyak وينفقون عليها أموال كبيرة. hingga mereka mengeluarkan harta yang sedemikian besar. ولكنها الله أعلم بنياتهم. Tetapi Allah mengetahui apa niat dan tujuan mereka. ونسأل الله أن يصحح نياتنا. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala meluruskan niat kita وأن يقبلنا. dan menerima keadaan kita وأن يغفر لنا. dan mengampuni dosa-dosa وأن kita يكرمنا. dan memberikan kemuliaan kepada وأن kita يقربنا. dan mendekatkan diri kita kepadanya وأن يؤدبنا بآداب حبيبنا dan محمد. memberikan kita sopan santun, adab dan akhlak seperti adabnya Rasulullah. فإن الأدب في الإسلام له شان. Karena adab sopan santun di dalam Islam mempunyai keutamaan. كثير من الأدب يحتاجه الإنسان. Karena banyak mereka yang menelantarkan daripada adab manusia-manusia. يقول الإمام مالك رضي الله عنه Dikatakan وأرضاه: oleh Imam Malik radhiyallahu taala anhu, اجعل علمك ملحا وأدبك دقيقا. jadikanlah ilmumu seperti garam dan jadikanlah adabmu sopan santun seperti tepung. فبالأدب يرتفع الإنسان أعلى الرتب. Karena dengan adab maka manusia akan diangkat derajatnya oleh Allah. ويبلغ الرجل
dan akan diangkat derajatnya oleh Allah في الجنة di surga Allah درجة الصائم القائم seperti derajatnya orang yang berpuasa dan orang yang bangun malam بحسن خلقه. karena akhlak yang mulia yang dimilikinya. فإن الأخلاق لها شأن في الإسلام. Karena akhlak mempunyai keutamaan di dalam Islam. والأخلاق صورة روح الإنسان. Karena akhlak adalah gambaran ruhnya orang Islam. حقيقة الإنسان بأخلاقه. Hakikatnya orang Islam adalah dengan akhlaknya. وصورته يوم القيامة على حسب أخلاقه. Dan gambaran kita kelak di hari kiamat tergantung bagaimana akhlak kita dalam dunia. وجمال روحه بجمال خلقه. Karena kecantikan dan ketampanan ruh kita tergantung daripada ketampanan dan akhlak kita, budi pekerti kita. وحقيقة الإنسان إنما هو بروحه لا بجسده. Karena kecantikan dan ketampanan manusia hakikatnya adalah akhlaknya, bukan dengan gambaran dan tubuhnya. الإنسان حقيقته بالروح Karena hakikatnya ketampanan manusia dengan ruhnya, لا بالجسم. bukan dengan tubuhnya. فإن الجسم حيوانات أكبر جسما من الإنسان. Karena hewan pun mempunyai tubuh yang lebih kekar mungkin dari kita. فأنت بالروح لا بالجسم إنسان. Karena kita hidup dengan ruh kita, bukan karena jasad kita saja. فلا تظلم روحك بسوء خلقك. Jangan kau zalimi ruhmu karena buruk akhlakmu. تخلق بأخلاق الحبيب. Maka kita berusaha untuk mengikuti akhlaknya Nabi Muhammad تأدب SAW. بآداب الحبيب. Adab mengikuti adabnya Nabi Muhammad SAW. هكذا يقول صلى الله عليه وسلم. Dan itu seperti yang diajarkan oleh baginda Nabi Muhammad SAW. أدبوا أولادكم على ثلاث. Ajarilah anak-anak kalian 3 perkara. حب نبيكم. Cinta dengan nabinya, وحب أهل بيته. cinta dengan anak cucunya, وتلاوة القرآن. dan cinta untuk membaca Al-Quran. فمن أدب أولاده بهذه الآداب سعدوا وسعد. Maka jikalau kita memberikan adab kepada anak-anak kita 3 perkara gini, maka anak kita pun menjadi keberhasilan yang sangat luar في biasa الدنيا والآخرة. di dunia dan di akhirat. فلنؤدب أنفسنا أولا. Dan kita menintrospeksi diri kita terlebih dahulu, نؤدب أولادنا ثانيا. dan kemudian kita memberikan adab sopan santun kepada anak kedua, anak-anak kita keduanya. ونؤدب من حوالينا ثالثا. Memberikan sopan santun adab kepada orang-orang sekitar kita, ولنحسن التعامل dan berusaha untuk memperbaiki hubungan kita dengan sesama, مع خلق الله. dengan makhluk-makhluknya Allah, مع عباد الله. dengan hamba-hambanya Allah, مع الصالحين من عباد الله. khususnya dengan orang-orang solihin, مع أولياء الله. dengan mempunyai adab dengan aulia-aulia Allah, مع أنبياء الله. juga dengan para nabi. فلنحسن التعامل. Maka kita memperbaiki hubungan kita dengan mereka. إذا أردت أن الله يحسن التعامل معك فأحسن التعامل مع خلقه. Jikalau engkau pengen mengetahui bahwasanya Allah pengen memperbaiki hubungan engkau dengannya, maka perbaiki hubungan kita dengan sesama kita. فعلى حسب تعاملك مع الخلق يتعامل معك الخالق. Jikalau kita sudah baik hubungan kita dengan sesama, maka Allah pasti akan memperbaiki hubungan kita dengannya. إن سامحتهم سامحك الله. Maka Allah Subhanahu wa taala memaafkan segala amal buruk kita. إن عفوت عليهم عفا عنك الله. Jikalau mereka sudah memaafkannya, maka Allah akan memberikan maafnya kepada إن kita. أكرمتهم أكرمك الله. Jikalau kita mempunyai sifat yang begitu mulia dengan memuliakan mereka, maka Allah akan memuliakan kita. وإن أسأت التعامل معهم أساء التعامل معك الله. Jikalau kita berbuat jahat dengan sesama kita, maka Allah akan berbuat tidak baik dengan kita. فميزانك بيدك. Karena timbangan hidup kita ada di tangan kita. التعامل الذي تحبه من الله تعامل به مع خلقه. Karena pertimbangan kita dan perkumpulan kita dan semua perkara yang kita lakukan tergantung daripada anunya kita dengan Allah Subhanahu wa taala. وإن آذيت الخلق
Jikalau engkau berbuat tidak baik dengan makhluk Allah, عذبك الله. maka Allah Subhanahu wa taala akan من mengadabmu. آذى مسلما يقول النبي صلى الله عليه وسلم من آذى مسلما فقد آذاني. Dalam sabdanya Nabi Muhammad SAW, barang siapa yang menyakiti orang muslim, kata Nabi Muhammad SAW, sesungguhnya dia menyakiti diriku. ومن آذاني فقد آذى الله. Dan barang siapa mereka menyakiti diriku, dia sesungguhnya menyakiti Allah Subhanahu wa taala. وإذا أكرمت المسلمين Jikalau engkau memuliakan orang-orang muslimin رحمت المسلمين dan engkau tebar kasih sayang kepada orang-orang muslimin خدمت dan المسلمين engkau berkhidmah menjadi pembantu kepada orang muslimin عظمت dan المسلمين engkau junjung tinggi orang muslimin احترمت المسلمين dan engkau hormati orang-orang muslimin lainnya أحسنت الظن بالمسلمين dan engkau berprasangka baik dengan orang-orang muslimin lainnya, أحسن التعامل معك الله maka Allah Subhanahu wa taala akan memperbaiki hubungan kita dengannya فتسعد في الدنيا dan والآخرة. engkau akan beruntung dunia akhirat. فالحمد لله على حضورنا وإياكم Maka هنا. sungguh-syukur saya, kata beliau, hingga bisa hadir dalam majelis ini. فرحنا كثير بالنظر إلى هذه الأوجه المباركة. Dan kami adalah bangga melihat wajah-wajah yang penuh barokah ini. فكما رأيناها هنا نراها في الجنة إن شاء الله تعالى. Seperti kami bisa melihat antum semuanya, insya Allah kami bisa melihat wajah-wajah kalian di surganya Allah Subhanahu wa taala. وكما اجتمعنا هنا نجتمع مع النبي في الجنة إن شاء الله تعالى. Seperti kita berkumpul di masjid ini, insya Allah kita berkumpul kembali di surganya Allah Subhanahu wa taala. فإنا نطلب الله Karena kita, tujuan kita hanyalah Allah, الذي يستجيب للدعاء. yang mana Allah akan mengabulkan segala doa kita. فنحن وإياكم عبيده Dan kita semuanya adalah hambanya, ونحن خلقه. dan kita adalah makhluknya, أذنبنا dan kita banyak dosa, وقصرنا dan kita diampuni dosanya oleh Allah, وتجرأنا dan kita banyak berbuat salah, وتعمدنا ذلك. dan kita berbuat kesalahan kita dengan sengaja. لكن هو الذي يقول وهو الذي يقبل التوبة عن عباده ويعفو عن السيئات. Dan Allah Subhanahu wa taala mengatakan sendiri, Dia yang menerima taubat-taubat kita dan memaafkan segala keburukan kita. فنتوب إليه Dan kita sangat butuh dengannya. نتوب إلى الله Dan kita bertobat kepada Allah. نستغفر الله Nastaghfirullah. نتوب إلى الله Natubu ilallah. نستغفر الله Sama-sama. Nastaghfirullah. نتوب إلى الله Natubu ilallah. نستغفر الله Nastaghfirullah. تبنا إلى الله Tubna ilallah. نستغفر الله Nastaghfirullah. فهو الذي يقبل التوبة عن عباده. Dia yang menerima taubat hambanya. وما دمنا أمة النبي محمد فالحمد لله على أن جعلنا من أمة سيدنا محمد. Selama kita menjadi umatnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maka syukuri kita jadikan dari umatnya Nabi Muhammad, أمة مرحومة umat yang diberikan kasih sayang oleh Allah, يحبها الله yang paling dicintai umatnya Nabi Muhammad. ويحبها رسول الله. Dan kita adalah manusia umat yang paling dicintai oleh Rasulullah. حبيب مهتم بأمته Dan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sangat perhatian dengan umatnya في حياته di dalam hidupnya وبعد مماته. hingga waktu matinya. هو يقول صلى الله عليه وسلم Dialah yang berkata, حياتي خير لكم hidupku adalah baik untuk kalian. ومماتي خير لكم. Biarpun saya mati pun, kata Rasulullah SAW, baik untuk kalian. حياتي خير لكم. Hidupnya saya, kata Rasulullah SAW, adalah baik untuk kalian. تحدثون ويحدث لكم. Maka banyak kejadian juga, kajian tersebut dilaporkan oleh Allah Subhanahu wa taala. ومماتي خير لكم. Dan matiku adalah baik kepada kalian. تعرض علي أعمالكم. Akan dilaporkan amal kalian semuanya oleh Allah Subhanahu wa taala kepadaku, kata Allah. تعرض أعمالنا على رسول الله. Telah pasti dilaporkan segala amal perbuatan kita kepada baginda Nabi Muhammad SAW. كل أعمالنا تعرض على النبي محمد. Semua amal kita, perbuatan kita dilaporkan kepada baginda Nabi Muhammad. يقول صلى الله عليه وسلم Nabi Muhammad SAW bersabda, تعرض علي أعمالكم. telah pasti akan dilaporkan amal perbuatan kalian, kata Nabi Muhammad SAW. فإن وجدت خيرا حمدت الله.
Jikalau perbuatan amal kalian yang dilaporkan kepadaku baik, saya bersyukur kehadirat Allah. وإن وجدت غير ذلك استغفرت الله لكم. Jikalau aku mendapat laporan bahwasanya amal perbuatan kalian jelek, saya bersegera meminta ampun kehadirat Allah. الحمد لله. Puji syukur kehadirat Allah. النبي يستغفر لنا. Bayangkan Nabi meminta ampun atas keburukan kita. وقل اعملوا. Maka amalkan segala amal kalian. فسيرى الله عملكم ورسوله. Maka Allah Subhanahu wa taala akan melihat amal kalian dan Rasulnya. والمؤمنون. Dan juga orang-orang mukmin. ما دام الأعمال تعرض على النبي تغفر إن شاء الله. Jikalau selama amal kita dilaporkan oleh Nabi Muhammad SAW kepada Nabi Muhammad SAW, pasti amal kita semuanya dapat ampunan dari Allah Subhanahu wa taala. فإذا لا تستحقر مسلم. Maka dari itu jangan sekali-kali meremehkan orang-orang لا muslim. تتكبر على أحد. Jangan sekali-kali engkau sombong kepada orang muslim. وإن كان عاصيا. Biarpun mereka itu bermaksiat kepada Allah. وإن كان عاصيا. Biarpun mereka itu berbuat buruk, لعل الله يغفر له. kita tidak tahu Allah Ta'ala kalau mengampuni dia. لماذا تتدخل بين العبد وربه؟ Kenapa kita harus pengen tahu antara keadaan hamba dan juga ciptaannya, yaitu Allah Subhanahu wa taala. كان عابد من عباد بني إسرائيل. Diceritakan bahwasanya ada seorang hamba daripada Bani Israel. عبد الله مئات السنين. Dia beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala bertahun-tahun, ratusan tahun. وكان في البلد عاصي كبير. Padahal dia ada seorang yang bermaksiat di kampungnya. معروف بالمعصية. Telah diketahui bahwasanya orang tersebut terkenal ahli maksiat. مشتهر بالمعصية. Mereka terkenal penjahat dan perampok. ففي يوم من الأيام Di suatu hari, كان الولي هذا العابد يمشي. orang yang beribadah tadi ratusan tahun berjalan di suatu jalan, إلا ومر على ذلك العاصي. melewati orang yang bermaksiat tadi. فلما مر عليه Ketika melewatinya, قال العاصي هذا ولي من أولياء الله الحمد لله أنا أريد أن أمشي معه لعل الله يرحمه فتصيبنا الرحمة فيغفر الله لي. hingga orang bermaksiat tadi pun mengatakan itu adalah orang wali Allah, aku pengen mendampinginya, mudah-mudahan aku mendapat syafaat darinya. فمشى خلفه. Maka orang yang bermaksiat tadi berjalan di belakangnya. فلما مشى خلفه التفت إليه العابد هذا الكبير. Ketika berjalan di belakangnya, menoleh orang yang beribadah tadi ke belakang. قالوا ما لك يا عاصي تمشي معي. Maka orang yang tadi mempunyai tingkat derajat tinggi di hadapan Allah Ta'ala mengatakan, kenapa engkau berjalan di belakangku? قالوا أرجو أن الله يرحمك فيرحمني. Maka saya berharap Allah Ta'ala seperti engkau dicintai oleh Allah, saya pengen mendapat kasih sayangnya Allah. أنت عاصي كبير. Engkau orang maksiat yang besar, لا تمشي معي. jangan engkau berjalan di belakangku. طرده. Maka diusirnya orang yang tadi bermaksiat. فأوحى الله إلى نبي ذلك الزمان. Maka Allah Subhanahu wa taala menegur, memberikan wahyu kepada nabi yang hidup di zaman itu. اذهب إلى ذلك العابد. Maka Allah Ta'ala mengatakan, pergilah kepada orang yang beribadah soalim tadi itu, وأخبره dan katakan kepadanya, أنني غفرت للعاصي ما تقدم من ذنبه. aku, kata Allah Subhanahu wa taala, telah mengampuni dosa orang yang bermaksiat tadi yang sudah lampau atau yang akan datang. وأنت عبادتك الكبيرة Dan engkau, dan katakan kepada mereka yang wali tadi yang sudah beribadah begitu banyak, أحبطت عملك كله. telah aku gugurkan dan aku sia-siakan amal baiknya, فأذهبت حسناتك وأذهبت سيئاته. dan aku hapus kebaikan dia dan aku ampuni kejahatannya orang yang berbuat jahat tadi. الله كريم. Allah dermawan, الله رحيم. Allah penyayang. لكن نرجع إليه. Marilah kita berkembali kepada Allah, نستغفره. kita meminta ampun kepada Allah, نتوب إليه. kita bertobat kepada Allah, نحافظ على صلواتنا في جماعة. berusaha kita tidak meninggalkan sholat kecuali sholat فإن berjamaah. الصلاة صلة بين العبد وربه. Karena sholat itu adalah hubungan antara hamba dengan
dengan Khaliknya. فمن قطع الصلاة قطع الصلة بينه وبين الله. Mereka yang memutuskan daripada sholatnya, sesungguhnya dia telah memutuskan hubungan dia dengan Allah Subhanahu wa وهي taala. أول ما يسأل عنه العبد في القبر. Dan pertama kali seorang hamba yang ditanya oleh Allah dalam kuburnya yaitu sholat. حافظوا على صلواتكم Maka jagalah sholat-sholat kalian. واحضروا فيها Maka berusahalah untuk menghadirkan sholat kita. وصلوها في جماعة. Dan jangan sekali-kali engkau meninggalkan sholat kecuali berjamaah. فلا يضيع الجماعة إلا متهاون بالدين. Mereka yang melantarkan atau menyepelekan agama kecuali mereka telah menghinakan agamanya Allah. كيف تضيع الجماعة وتصلي منفرد؟ Bagaimana engkau melantarkan sholat jamaah sedangkan engkau mau sholat sendiri? تضيع 27 درجة. Engkau melantarkan daripada 20 derajatnya Allah. قال الإمام الغزالي Dikatakan oleh Al-Imam Al-Ghazali, لا يترك الجماعة إلا أحد اثنين. tidak meninggalkan sholat jamaah kecuali mendapatkan salah satu dua perkara. إلا أحد اثنين. Kecuali mendapatkan salah satu dua perkara. إما أحمد Yang pertama, mungkin dia ini orang yang paling bodoh. يضيع الأجر الكبير. Dia telah menyia-nyiakan daripada ganjaran Allah yang besar. وإما منافق ليس مصدق بكلام النبي محمد. Yang kedua, mungkin dia golongan orang-orang munafik yang tidak percaya dari Nabi Muhammad SAW. إما أحمد يضيع الأجر الكبير. Yang pertama, mungkin dia ini orang yang bodoh karena dia telah menyia-nyiakan daripada pahalanya dan ganjarannya Allah Subhanahu wa taala. فلو قيل لك أن صليت منفرد لك 100,000 ربية وإن صليت جماعة 27,000 ربية. قال واحد أنا أريد 100 ربية. هذا مجنون هذا أحمق هذا. Orang yang bodoh dan orang yang gila beliau, jika dimisalkan saja jikalau dia sholat sendiri dia مليون mendapatkan ربية وذاك 27 مليون ربية. nah, itu dia mendapatkan 27 rupiah, yang sholat berjamaah mendapatkan 27.000 derajatnya Allah Subhanahu wa taala. قال لا أنا بصلي إلا بغيت المليون الواحد فقط. Jikalau orang yang gak beres, orang yang gila, mungkin dia milih apa? Beres sholatnya dia sholat sendiri. أحمق هذا. Berarti ini golongan orang yang bodoh. والدرجات عند الله أعظم من ملايين الربيات. Dan derajatnya dari Allah Subhanahu wa taala lebih afdal daripada miliaran yang kita punya. درجات تبلغك الجنة. Karena derajat tersebut mendekatkan diri kita ke surganya Allah. درجات تدخلك الجنة مع النبي محمد. Derajat tersebut akan mendekatkan diri kita kepada baginda Muhammad SAW di surganya Allah. حافظوا على الصلوات Jangan sekali-kali engkau meninggalkan sholat, واعمروا بيوتكم. maka makmurkanlah rumah-rumah kita. بيوتكم Makmurkanlah rumah-rumah kita بالقرآن dengan Al-Quran, بالذكر dengan zikir, بالطاعة dengan taat kepada Allah, بالعبادة. dengan ibadah. نوروا بيوتكم. Maka sinarilah rumah-rumah kalian. إذا تنورت البيوت Jikalau rumah kita sudah cahaya, حفظت من الأشرار. maka akan dijaga dari keburukan dan kejahatan, حفظت من الجن والإنس. dan akan dijaga dari jin dan orang-orang yang berbuat buruk pada إذا kita. امتلأت البيوت نور Jikalau rumah kita sudah penuh dengan cahaya, ما أحد يقدر عليها. tidak akan bisa orang berburuk kepada kita. لا جني ولا ساحر. Makhluk halus atau orang yang berbuat sihir kepada kita. نور يحرقه. Maka nur yang akan membakar kejahatan mereka. لكن نور بيتك بالقرآن. Maka sinarilah rumah kalian dengan Al-Quran. نور بيتك بالذكر لله. Maka sinarilah rumah-rumah kalian dengan zikir kepada Allah. ارفع صوتك بالذكر في بيتك. Maka keraskanlah suara anda dengan zikir di rumah anda. الله أعطاك اللسان Maka dengan melafatkannya والنطق. dan menutupkannya, اشكر الله على هذا. maka syukurilah kenikmatan yang diberikan oleh Allah كثرة الذكر لله. dengan memperbanyak zikir kepada Allah, كثرة الصلاة على رسول dengan الله. memperbanyak salawat kepada baginda Nabi Muhammad SAW. اتل القرآن. Maka bacalah Al-Quran, ينور قلبك. maka akan menyinari hati kita, ينور بصرك. menyinari mata kita, ينور قبرك. menyinari kuburan kita, يشفع لك يوم القيامة. dan engkau akan mendapat syafaat Al-Quran di hari kiamat. هكذا القرآن. Itulah Al-Quran. لا تضيع القرآن. Jangan kau sia-siakan Al-Quran. يشفع لك يوم القيامة. Akan memberikan syafaat kepadamu di hari kiamat. ينور قبرك. Akan memberikan sinar cahaya di dalam kuburmu. ينور قلبك. Akan menyinari hati kita. يكون عليك نور.
Di dalam dari atas sampai bawah pun kita mendapatkan cahaya dari Allah. ما أحد يقدر عليك. Maka itu semuanya adalah perantara kepada Allah Subhanahu wa taala. لا شيطان ولا نفس. Tidak akan bisa orang yang mengganggu kita dari syaitan atau hawa nafsu kita. ويتراءى البيت المنور لأهل السماء كما تتراءى النجوم لأهل الأرض. Hingga menyinari rumah yang disinari Al-Quran seperti sinarnya bintang di dalam bumi. ويسر الله أمورك. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memudahkan urusan kita. نسأل الله سبحانه وتعالى أن ييسر أمورنا. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memudahkan perkara kita. وأن يغفر ذنوبنا. Dan mengampuni dosa-dosa kita. وأن يقضي حوائجنا. Dan mengabulkan segala hajat kita. وأن يتوب علينا. Dan mentaubatkan kita semuanya. وأن يبدل سيئاتنا Dan حسنات. mengganti keburukan kita dengan hasanat. وأن ينور قلوبنا. Dan menyinari hati kita. وأن ينور بيوتنا. Dan menyinari rumah-rumah وأن kita. ينور قبورنا. Dan mensinari daripada kuburan kita. وأن يجعلنا مع النبي محمد. Dan ya Allah, jadikan kami bersama Nabi Muhammad SAW. وأهلنا أجمعين. Dan keluarga kita semuanya. وأصحابنا Dan أجمعين. kerabat dan saudara kami semuanya ya Allah. وذرياتنا أجمعين. Dan orang-orang yang tinggal di rumah kita ya Allah. يا رب كما جمعتنا هنا اجمعنا في جناتك. Ya Allah, seperti kau kumpulkan kami di sini, kumpulkan kami di surgamu ya Allah. مع أنبيائك Bersama para auliamu ya Allah. Dan وأوليائك. juga para nabi dan para يا auliamu ya Allah. أكرم الأكرمين يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر ذنوبنا. آمين. اللهم استر آمين. عيوبنا. اللهم اقضي حوائجنا. اللهم تولنا في هذه الحياة واحفظنا من الفتن الظاهرة والباطنة واجعلنا قرة عين آمين. للنبي آمين. محمد. وارزقنا آمين. الأدب بآداب النبي محمد. آمين. والتخلق بأخلاق آمين. النبي محمد. آمين. ورؤيا النبي محمد. آمين. اجمعنا به يا الله الله. في اليقظة والمنام. الله. وأذقنا لذة الذكر لك يا رب العالمين. آمين. وتب علينا توبة نصوحا. آمين. زكنا بها جسما وقلبا وروحا. آمين. اغفر لآبائنا. آمين. اغفر لأمهاتنا. آمين. اغفر لأصحابنا. آمين. اغفر لنا يا غفار. آمين. تب علينا يا تواب. آمين. اكرمنا يا مكرم. آمين. تولنا يا متولي. آمين. ارحمنا يا راحم. آمين. واسعدنا في الدنيا والآخرة. آمين. وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين بسر أسرار الفاتحة. Alhamdulillah, tadi beberapa ilmu yang sudah disampaikan oleh beliau kepada kita semua. Dan alhamdulillah kita mendapat beberapa ilmu yang luar biasa. Di antaranya bahwasanya kita perlu mengetahui dan meyakini bahwa al-insan itu roh la jasad. Alhamdulillah qad 'allamtana 'ilman nafi'an. Amin. Yang namanya manusia itu adalah roh, bukan jasad. Barang siapa yang akhlaknya baik, maka rohnya akan baik. Yang akhlaknya tidak baik, maka rohnya tidak baik. Nanti di akhirat roh kita itu akan berbentuk asli sesuai akhlak kita. Kalau akhlak kita akhlak binatang, maka rupanya kita seperti rupa binatang. Kalau di dunia ini akhlak ketujuh menyelungkar ampun orang. Gawian apa tuh ya? Tikus le. Betutup sudah panci. Rapat sudah. Tetap aja tikus
maambil iwak nang ditutupi tadi kai tujuan tak amun ketujuh maambil lampun nurang nah kurang lebih tikus kena rupa kita ini sama nang kaya tikus lucu juga bang lah awak manusia sama tikus lucu juga makanya ada nang akhlak kayak anjing ada akhlak kayak singa semua itu tergantung akhlak yang membuat dan menyebabkan timbulnya itu tadi. Jadi mudah-mudahan kita berisi akhlak yang mulia. Di antara akhlak tadi yang ditekankan beliau mudah-mudahan kita kawam amalakan adalah akhlak tawadhu. Karena beliau tadi cerita seorang ahli maksiat itu merasa banyak dosa, banyak kesalahan, bahkan inya memandang orang nang beribadat ini orangnya orang soleh, wali Allah, dihormatinya dan inya hendak mengambil berkat. Lalu hendak berjalan di belakangnya orang nang ahli ibadat tadi. Saking tawaduknya nyaka itu tak orang nang berbuat dosa bila datang ke rumah tuan guru inya tuh pasti merendahkan diri kesian rasa berdosa tuh bang asa salah tuh bang asa banyak maksiat terutama nang kayak pian-pian ini pasti bila datang ke majelis nang ngaran merasa diri bungol kada tahu di agama pasti merendah, pasti merasa diri ini kurang. Nah, sifat itu yang harus kita tanamkan di dalam hati. Kadang-kadang maling belang ke rumah tuan guru, malingnya pasti tawaduk. Tuan gurunya aja lagi. Tuan gurunya aja lagi. Dahanu tuan guru ni gonol hidung pada muha. Sombong. Karena dia merasa dirinya tuan guru, karena dia merasa dirinya alim, lalu merasa dia hebat, dia merasa lebih mulia daripada si pencuri ini. Padahal orang pencuri ini datang dengan tawaduknya. Maka mari kita semua, mau maling ke, mau tuan guru ke, mau perampok, mau tuan guru, mau ahli maksiat, mau ahli ibadat, semua tawaduk kepada hamba-hamba Allah Subhanahu wa ta'ala. Enggak ada satu kelebihan yang kita pegang, enggak ada. Enggak ada satu kemuliaan yang kita pegang. Sesungguhnya kata beliau tadi beri ilmu kepada kita, kita ini beruntung karena Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bukan karena kita. Kita beruntung bukan karena kita. Kita beruntung karena Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kenapa? Karena setiap amal yang kita kerjakan itu dihadang dulu oleh Rasulullah. Apabila didapat amal itu baik semua, Rasulullah bilang terima ya Allah. Tapi kalau amal ibadah itu ada kurang, ada kesalahan, ada maksiat, maka Rasulullah yang memintakan ampun kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Kita hebat bukan karena kita, tapi karena doanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kita jadi orang mulia karena bukan kita, tapi karena Rasulullah yang mendoakan. Terima ya Allah, ampuni ya Allah. Dua kata yang bikin kita mulia, dua kata yang bikin kita jadi hebat. Apa itu? Rasulullah ketika melihat amal ibadah kita baik, terima ya Allah. Melihat amal ibadah kita kurang, ampuni ya Allah. Dengan berkat itu kita jadi umat yang marhumah, kita jadi umat yang maghfurah, dirahmati oleh Allah, diampuni oleh Allah. Maka mau ahli maksiat, mau ahli ibadat, semua harus tawadhu.
Semua harus merendah diri, semua harus merasa orang lebih hebat dari saya, orang lebih mulia daripada saya, agar tidak ada sifat takabur, sifat rasa hebat, malah yang timbul sifat tawadhu di dalam hati kita. Beliau ngomong, alhamdulillah, beliau gembira melihat muka-muka pian-pian seberataan, melihat muka-muka yang penuh adab, penuh cahaya, penuh berkah. Dan Sidin merasa gembira luar biasa hadir bersilaturahmi di sini. Dan tentunya nahnu la afrah bihudurikum. Alhamdulillah, la'allallah yajma'una fid dunya wal akhirah ma'an nabiyil mustafa al-akram. Amin, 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 amin. Beliau sangat luar biasa beri ilmu kepada kita. Nah, jadi mudah-mudahan dengan dua ilmu yang diberikan, disampaikan oleh beliau kepada kita, bahwa yang kita perhatikan itu adalah akhlak. Jadi muhani biar aja sudah hilang, kainipang sudah adanya, hendak diputihi, habis rinso sudah ya ada bau baju. Ya, habis sudah sabun kada kawajua memutihi mua biar aja. Nang penting akhlak, nang penting budi pekerti. Kita kalau membicarakan muha, ya tadi Jarsidin, awak kita ini sama binatang-binatang gin beisi awak juga. Kalau hendak boko kuatan, no seterek anu hadangan kalau pada kita. Seterek kerbau kalau pada kita, kuat kerbau kalau pada kita. Ujar Sidin, yang jadi kita mulia, jadi kita hebat bukan karena badan, tapi karena akhlak, karena budi pekerti. Nah, jadi itu ilmu yang luar biasa kita dapat. Selebihnya Allah kirimkan beliau ke Indonesia, Allah kirimkan beliau ke majelis kita ini, diselipkan sebuah ilmu yang sangat amat luar biasa, ilmu yang sangat berharga. Beliau ajarkan kepada kita sebuah ilmu yang luar biasa, bahwa mendekatkan diri kepada Allah itu dengan mendekatkan diri kepada Rasulullah. Mendekatkan diri kepada Rasulullah, mendekatkan diri kepada umatnya Rasulullah. Siapa berbuat baik kepada umat Rasulullah, sama berbuat baik dengan Rasulullah. Siapa berbuat baik dengan Rasulullah, sama berbuat baik dengan Allah subhanahu wa ta'ala. Luar biasa isyarat ilmu yang telah disampaikan oleh beliau, bahwa sesungguhnya beliau telah memberikan kita pelajaran berharga, bahwa orang yang ingin dekat dengan Allah, ingin baik dengan Allah, baikilah hubungan kita dengan manusia. Siapa yang membaiki hubungan dengan manusia, hakikatnya membaikkan hubungan dia dengan Allah. Siapa yang ingin disayangi oleh Allah, sayangilah manusia. Siapa yang ingin dimuliakan oleh Allah, muliakanlah manusia. Karena manusia ini adalah sirrullah, mazhar Allah, dalilullah, kulluh. Nah, mudah-mudahan kita doakan beliau dipanjangkan oleh Allah subhanahu wa ta'ala umur, diberi keberkahan, rahmat, dan mudah-mudahan beliau selalu dimudahkan lancar urusan berdakwah, menyampaikan agama-agama Allah subhanahu wa ta'ala. Isya sudah ya? Udah. Nah, syukran ala nasihatikum. Syukran. Nah, la'allallah yarzuqna bihudurikum ilman nafi'a wa amalan saliha wa ridan minallah wa syafa'atan minan nabi sallallahu alaihi wasallam. Amin, amin, amin. Syukran. Baik, kasini aja dulu kita. Mari kita doa kepada Allah subhanahu wa ta'ala dengan berkat dzurriyyat Rasul, orang yang pernah memandang wali-wali kutub yang jumlahnya luar biasa di Hadramaut di Yaman itu, orang yang matanya pernah bertemu dengan orang yang pernah bertemu dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tuba liman ra'ani aw ra'a man ra'ani aw ra'a man ra'ani aw ra'a man ra'ani ila yaumil qiyamah. Alhamdulillah. Mudah-mudahan doa kita dikabulkan.
يا لطيفا بالعباد الطف بنا واسق البلاد وارحم عبيدك يا جواد قبل التبرم والفساد يا وارحم عبيدك يا جواد قبل التبرم نسأل بطه والعباد أهل السرائر والوداد وحق تنزيل الجواد تحيي البلاد مع العباد يا لطيفا بالعباد وارحم عبيدك يا جواد قبل التبرم والفساد عبدك ببابك واقف ومن عذابك خايف وبفنائك عاكف يرجوك تدرك بالمراد يا لطيفا بالعباد واسق البلاد وارحم يا ذا الجلال والكرام نسألك ترحم من جرام وامحو الكبائر واللمام وافتح لنا باب السداد يا لطيفا بالعباد آمين يا ربي وارحم ضعفنا ووسع العيش لنا ولا تؤاخذ من جنى إنك لطيف بالعباد يا آمين